Sian Muara, sian Muara do asalna. Jala tangkas do diboto hamu. Baru mulak do iba sian Muara. Jadi hupasahat do tabemuna tu tulangmuna na di Muara. Dison ro do hami sian tongatonga ni, sekalian ma sian tongatonga ni punguanta, punguan Partogabe, annon dipasahat pe annon tu BPH. Jadi di gokhonmuna di hami, di tulangmuna, las situtu rohanami. Suang songon i ma nang di pahompunami. Las rohanami tutu di ho amang, di pahompunami. Nunga leleng nian barita i dipaboa hamu tu hami, tu tulang ni bapakmu, las situtu do rohanami. Sataon na lewat pe nga marhusip-husip bapa tu ahu. Jala tongtong do nibuat di bagasan tangiang asa tung tulus saluhutna, atik pe ditunda. Boasa i ditunda hudokkon? 2 minggu na lewat di huta do ahu. Alai ditunda, ro bapa ingkon paimahon do ho tulang. Jolo mulak do ho sian huta, asa saut ulaon ni pahompumon i, ninna, laho toho do i. Jolo mulak do ahu tuson, asa saut ulaonmon. Mauliate ma di Tuhan. Pajumpang bodo pe hita di bagasan hahipason. Sahat ma keluarga sian Muara saluhutna, tulangmuna. Molo tung pe naeng dao nasida ndang boi ro, molo tung pe holan hami na ro sian Muara, balas ma rohamuna amangboru da, na songon i di namboru. Jadi ndang malo ahu marhata. Holan tangiangnami ma tu pahompunami on, jala holan sada do huboto umpasa na sian Muara. I ma tona ni damang i na jolo. Songon hata ni natuatua na mandok, asa pisang sahirang inna peak di tongatonga ni onan muara. Badanmuna dua do amang pahompu na marsirang. Tondimu ma tongtong ma masigomgoman. Hot ma jala mamora. Mauliate ma. Hupasahat ma tu BPH Partogabe se-Batam nang songon i sektor Batam Kota. Mauliate ma di Tuhan. Amangboru, namboru na burju. Di gokhon dohot joujoumuna, i ma di ontanganmuna di bagasan sadari on. I ma na pangolihon anak hamuna apala di tingki on. Tangiangnami tu Debata, anggiat ma gabe keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon nasida tu joloan ni ari on. I ma pahompunami on. Jadi dohononnami ma tu namborunami dohot amangborunami. Ala adong do anggaran, i ma songon na tasepakati di sektorta, ba uli ma roha ni namboru, otik so sadia pe on namboru, amangboru, las ma rohamuna. Didok natuatua, tintin na tinopa, hodong las ni ruma. Tung otik so sadia pe na dipatupa hami sektor Batam Kota, sai godang ma pinasuna. I ma hata tu hami, penggeng saur matua ma amangboru dohot namboru, paihutihut pahompu tu joloan ni ari on. Ya, di hamu pahompunami na dua, ya, cuma satu pinta kami sama Tuhan. Ya, ingkon ingot ma hamu marnatuatua. Ai i do parhite saluhutna. Molo nga hormat hamu marnatuatua, dame ma di hamu na sumurung. Jala ingkon ingot ma hamu mardalian na tolu i. Somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Jadi holan i ma sipasahatonnami, anggiat ma gabe keluarga na berbahagia hamu tu joloan ni ari on, keluarga na boi gabe sitiruon dohot gabe silos ni roha tu joloan ni ari on. Boti ma sian hami amangboru, namboru, mauliate ma dipasahat rohanami. Boti ma. Dison bere tu hamuna, ro do hami sian tulangmuna Sitorus. Di gokhon dohot joujoumuna na pangoli anak hamu di bagasan tingki on, las rohanami. Las rohanami di gokhon dohot joujoumuna i. Sidohononnami bere, ganjang ma umurmuna, pir ma tondimuna, penggeng saur matua ma hamu tu joloan ni ari on, jala dipasupasu Tuhan. Songon i ma nang di hamu pahompunami. Nunga tutu manjalo padan parbogason hamu parrumatanggaon. Tangiangnami sai gabe keluarga na berbahagia ma hamu. keluarga na sitiruon dos rohamuna dalam rumah tangga. I ma na boi sipasahatonnami. Alani i adong do na naeng sipasahatonnami songon ulos na ganjang, siganjang rambu. Dalannami ma on parhitean tangiangnami tu Amanta Debata, asa diulosi tondimuna suang songon i nang badanmuna. Tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan angka na sinihinta ni rohamuna. Songon i ma na boi tarpasahat hami sian hami tulangmuna marga Sitorus. Boti ma. Sai anggiat ma tongtong di dalam keluarga na baru nasida dipajongjong Tuhan, diampehon tanganna na badia i di rumah tanggana, asa anggiat antong saluhutna na pinarsinta ni nasida boi dapot na niluluan ni nasida. Songon di hamuna pahompunami, pengantin baru, holan on do dohononnami tu hamuna. Orang tua itu adalah cerminan untuk kehidupan kita. Bagaimanapun kalian itu harus turut kepada orang tua. Jangan ada yang, anggo nangkin hubege mandok on, dusta di antara kalian dalam orang tua. Harus setara tingginya orang tua dari laki-laki, orang tua dari perempuan. I ma pesan ni ompung tu hamuna. Tubuan laklak, tubuan singkoru ma antong di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma antong hamuna, donganmu saur matua. Adong do ulos pasahatonnami tu hamuna, i ma ulos siganjang rambu. Asa antong ganjang ma umurmuna, leleng hamu mangolu, dilehon ni Debata di hamuna. Songon i ma dohononnami tu hamuna, ditambai dongan. Apala di tingki sadari on tutu, di ari na tiur, di ari na lambok on, nunga tutu rap mangudurhon hita nangkin i ma berenami on tu jolo ni Tuhan i. Sai anggiat ma tutu gabe keluarga na denggan on tumpahon ni Amanta Debata tu ari marsogot. Nang songon i pe di hamu tutu amangboru tu ari marsogot. Sai ganjang ma umurmu pairing-iring don berenami on, ditumpahi Amanta Debata hamu, dilehon di hamu siganjang umur. Asa boi dope tongtong pairing-iringonmu sahat tu na matua hamu tu ari marsogot. Asa songon hata ni sijolo-jolo tubu ma dohononku. Jongjong ma inna di dolok ni Panamparan, manatap-natap dompak dolok ni Purbatua. Sai leleng ma hamu mangolu, huhut pairing-iring pahompu na sian berenami on. Emma tutu. Nang songon i ma tu hamu tutu berenami na dua. Tangkas ma tutu apala tingki on. Nunga dijalo hamu tohonan i sian jolo ni Tuhan i. Jala nunga ditonahon tu hamu na ingkon sada ma hamu tu dolok tu toruan. Jala songon hata ni halak Batak na mandokkon sada tamba-tamba, sada tamba sada, inna tetap ma hamu sada. Sai anggiat ma keluargamuna on didongani Tuhan, sian na mamulangi sahat tu na mangujungi tu ari marsogot, sahat tu na saur matua hamuna. Gabe keluarga na langgeng, gabe keluarga sitiruon. Jadi ndang pola godang be sidohononnami, asa songon hata ni sijolo-jolo tua ma dohononnami. Poltak ma inna mata ni ari, binsar ma tiur bulan. Sai tubu ma di hamu boru na marmancari, dohot anak na gabe parraja panungkunan. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma. Emma tutu. Sada ma hami sian hula-hula na marhahamaranggi. Boti ma. Ari tonang, songon i hulanami. Jadi songon alani situasi dohot kondisi amang rajanami, molo pe perwakilan na mangherbanghon ulos i rajanami, ba nunga herbang ma i, sorpi pe, ba nunga herbang di bagasan tanggung-tanggungnami. Tangiangmuna ma rajanami, songon i pahompumuna beremuna on, sai marrumah tangga na uli na denggan ma tutu, jala sai dipasupasu Tuhan saluhutna. Boti ma sian hami rajanami. Amang pandenami, anggi doli. Gabe ma, gabe. Gabe, gabe, gabe. Kebetulan anggi dolinami parmusik on. Aritonang tong. Aritonang do margana, sian Muara do asalna. Gabe. Baen hamu ma jo gondang Pariban dari Jakarta, asa mangeol jo angka ina on.